tabuk jorani koktwma salbrumni haike norok naitongo o jorao gumati tibini mangprio salbalia amtui haikeno chongmari sampai fairuruk ongmabai Tripura hasteni juda juda thaini mangprio lukurokni bwskango eba thangrung hapar political leaders rok bahaino sal faikeno kabangma lukurokni ganao chuba churok rimani bahaino nukjagui faika amtui haikeno nukjagui faika Bubagrani dagimung bai Damcherra Jampui TTAADC Constituency ni bisingo khobjak Hingskang ADC amchaini Shivnagar kamini Lalmoni Reang ni nokhungo thangwi chubawi mani mangpirok bahaino nukjagui faika borom ganang Sub-Zonal chairman Tashi Reang ni bisingtui amtui kheno taibo kabangma Damcherra ni adong rok bahaino mangprio nukjagui faika GI seat eba tin tai abono karui Rignai rok bahaino yaphar mani Phiaba hasteni kabangma tongkosong tongnai lukurokni khawa omtei hnei bo sungmung achaijak Tripura hasteni Tiprasa rok bofuru rogo tei Yoksama mano eba borokni langmao jwngsa pohorno yasagui mano obono lukurokni naisikmung hasteni kabangma Tiprasa rokno tabukbo Yoksama mayako kabangma kami amchai rogono nok kwrwi tui kwrwi tei chamung kwrwi lahar kaham maya jwngferang kwrwi amtui rok tabukbo thakyako amhaikeno salfaike salbrumno koktwma thungnai rokni bisingtui juda juda thaini haste ganangweino nukjagui tongo phiaba jorano jora faike jorani koksanai nainedi tabuk jorani mangplio paithak jora salbrumni haike Chukya Kwrwi puilao jotono chini media takuno hambai mariyo mahimokhe tini ro chung Hingskang ADC Village Gausaba nimsiyo ro Shivnagar parao tini Lalmoni taku laisu thaimali tayo ikero logyo tini budak Vice President, antero tini member rawa kita tangkup bot kipoyo, turun jagra. Abdi kia tini ro tini Lalmoni takuno gini to ke haya upokroy. Ombai tini acai mo tapi kumo dia cung samuha edisi sorkan dia nangku mo boting cung mumbai malaye bin nuk tanglame ke nuk tiksang tumbo klo nau joto pun unai bonuk kung wati biskang tumo pandawa sorkar bai kuhi mama cung tini yo Maharaj ni tidul mabai Maharaj satma beke bini warriors no joto jagao suret ma hiye chuna ya phe modino tini churo phaiye su phaiye buno ya phaini phailemse am e boting no buno ya phainai akya bon logio de boko exist sagani ya phe mo chuno tung gunda bai aker nai jorong pandai mo boko no bini hin phaini akya tini dong no kungo total 7 jon member ka wi knao saram kuwa ake bro bhi sai abadi ke tonglayo bro maha document rok kroi hi knao ya chu sar khaliyo sama susuvidar ko document kroi ba pandawa nakmo kar ko ese Tripura sangmodiyo jemai mondrawa samha subana hiye Bubagrani da gomobai ake Tripura edisini sarkar da gomobai ke chumbo mani rono din phainse amboye bar khaksa tini ro ne chitane chini li da no ko bai mari asno khaksa